Tripura hasteni All India Radio FM o samung khlai tongnairok yakhrai bodolni wngwi belaino jwngjalo kwlaijak. Laithangnai 6th June salmario off khlai rijakha ereng erengno. Damsa jora khlai choli tongmani kaham khe, tabuk hinkhe salnio se damsa jora rijak sio. Pha sal bai cha salo 30 minutes, 30 minutes khlai se jora khlai rijak sio. Aboni bagwi kha dulaijak All India Radio FM o samung tangnairok. Koktang koklop, jadu kolija khorang rinairok. Haiphano 30 minutes manphano hati barsao salbrwi salba phano jora mankhe chakhamu hinwi koklam salaikha joto Tripura hasteni All India Radio FM o samung khlainairok. Obono rwgwino thanai sangrong sal diponi damnwi eba 2 PM tammani jorao radio artist borom gwnangjwk Mwchangti Biswalokhi Debbarmani nukhungo kaisa kuthum laima panda songchajakha. Pandani achukphang wngwi manjakha bodolni chakra kuk borom gwnang Nilmoni Debbarma tei pandani twiphang wngwi manjakha bodolnino borom gwnang Omrit Debbarma. Pandao FM radio o teisa pandano choli rinani phinani hinwi kok chaplaikha tei dophani hamkraini bagwi dal bidal koklap naraklaikha. Agini jorao hinkhe tangsalni simi koktisal, phungni damchisani simi diboni damchini tei phungni damdokni simi damchar tamwi sotichiba tongmani. Aboni yagulo jora swlai phungni damchuku tamwi soti thamchini simi damchi jora khai rijakha salkama panda hinwi. Phiyaba tabuk hinkhe achomsa mwthagwi se rijak sio. Paithago bodolno naikolna bagwi committee kwtal khajakha. Committee kwtalni adongrokni mung tei achukthai wngkha President Johor Debbarma, Secretary Bhuban Mohan Jamatia, Treasurer Omrit Debbarma tei Convener Brijesh Debbarma hinwi. Chini mo khe FM yakhrai bodol. Oi FM yakhrai bodol khajakmani ortho hwnkhe mohai je agi FM o soptao 6 ghonta khlainai prochar wngo. Hwnkhe a FM twi chwng nini uansukmani, bini uansukmani chwng jotono abo hai khlai chwng jani kok salailai chini simung mano. Ekta awareness hai ta. Kajei obo eto sundor khe choli tong. Aswk khe chwng nuklaiya phano, aswk khe chwng kok binimoi wnglaikha. Abo sana moto ya ebong ekta onusthan aswk khe popular wngkha. O FM tamo salkamani panda. Hwnkhe obo wngmani, obo wngwi nai aswk khe unnoto wngkha. Chini kok, nini kok samano, ani kok samano chwng abo khe share khlailainai awareness emon wngkha, aswk khe dol bangkha abo sai manliya. Kintu hothat khlainai 23 ni June, June mas ni 23 tarikho o FM no bondo khlai rwkha. Hingkhe chwng o FM no chwng jotono kok chalmani kwrwngsa jaga achuklaikha, achuklai chwng obono punorai chalu khlainani bagwi chwng pura deputation rwkha. FM kortripokho Akashbani o. Hingkhe a deputation rwmani poripekkite chwng tin bar, dui bar rwmani pore se borok sonibaro adha ghonta, roibaro adha ghonta se, 1 ghonta se mano chwng. Kajei ekta onusthan wngkha khe abo tei se pholokna se nango, tei kwbang kotor se khlai nango. Kintu dukher bisoi aboni, abo teisa khochorwi khochorwi je kunu chwng samani pore se sudu dui dini se 1 ghonta rwkha. Belai dukher bepar, obo chwngno hoito chwng siyani chwngno mai khlainai khokrika ba chwng hoito chwngno chini borokni jeta simungno abo mwthagwi ma khlaio. Amo bagwi chwng protibadni bagwi chwng tak bai khe pas bar chwng kuthum laikha. Kuthum lainai chwng obono bahai khe chwng taisa chalu khlai man. A uansukmung naino chwng o kuthum laimung. Ebong bwskango chwng teibo brihotor andolon thanai oboni bagwi jate chwng taisa o FM salkama panda prochar wngthung. 6 ghonta ni jaga teibo 12 ghonta wngthung, abono chwng nainai. Abo to chwngno tabuk rwliya. Aboni bagwi chini tibro protibad wngnai bwskango ebong andolon wngnai chwng abo bagwi tini committee gothon khlai laikha. Committee gothon khlainai chwng tabuk obono brihotor andolon khlai thangna bagwi chini porikolpona. Jehetu chini kisale simung mano chwng. Chini sisajak lama se ma hai no. Jekunu bisoi topic no twi salainai, ani simung nwng mankha, nini simung ang mankha, abo khlai mano. Kajei obo teisa punorai chalu wngthung hinwi chwng sorkar Doordarshan, Akashbani thini chwng abedon narwknai ebong jotoni somorthon manwi nai chwng teisa brihotor andolon chwng thangna bagwi prostuti nai tongo. Aswkno hambai. Tini bodol kwtal khajakmani khorok bwswk adongrokno tei bodol kwtal khajak tei bo jagao khajak. O, chini abo khe hambai. Chini samung kwtal khna lai ya samani. Do. Hano baman. aswkno hambai. Jesto bubar, tabukni kokrokni bumung hwnkhe, Jesto bubarni jaroi bubarno luhur mamang se muktwrwi suo, kankhe ba tamo wngno. Khumui yongkhaji giringwi pungnai bokhrangrokno khna mamang se kha kobor chao, nukhai ba bahai wngno. Saliya wngkha. Nobana jando sitole masoni satung khungkhung. Phiyata watwi phiro. Takhukle bukhuk bai malainani nangle tobisa biro. Najado bwsala masoni muya hakatwi besto masoni watwi. Takhukle bukhuk bai baya chalai bai malaikha hinkhe. Bai khanto kwrwi tongtwi. Najado bai khanto kwrwi tamo khainani mose bai khanto kwrwi. Bai khanto kwrwi sabo thangwi mano. Joto chini lai yaphang yakhrai bodol hinwi khalaima yobo kichani kokya. Hakchal sampano joto nuklaikha, malaya malai langkha, siniya sini nakhe, takhuk bukhukrok bai wngkha, khulumbaikha. Khwnathokha, khwnathokha.